Guys, maayong gabi sa tanan. Naata karon diri guys ato ang kaibigan nga si Linyo. Ang ato ang makaistorya karon guys tungod kay gi-request gid ko nga paanhi ang takaron diri sa iya para pud nga basin daw o kumpiyansado na ta kay ang panahon karon guys dili na jud ingon nga normal kay nakita na to karon muulan muinit muulan mao ni ang gi request ato karon nga alang sa tanan nga makabalo ani nga video para pud nga mahibaw-an nyo guys sa gipaabot karon sa tuong kaibigan nga si Linyo nga dili kita magkumpiyansa kay hapit na ang Pasko, hapit na mahuman ang 2025 kay karon nga pizza guys December 8 na. Grabe, pero mas maayo jud nga naatay kaibigan nga diwindi nga si Linyo nga magpahibalo sa ato kung unsa man ang ilahang nakita pa karon diri para pod nga dili gyud ta kumpiyansado sa mga kalamidad o katalagman. Kaibigan, maayong gabi kaibigan. Salamat kayo Linyo. Kumusta? Salamat kayo kaibigan nga ikaw yun mismo ang nagpatawag sa kuha karon para pod nga makabalumi kung unsa man ang imuhang nakita diri sa mua sa palibot. Salamat kay kaibigan sa imong mga pahinumdum or pagpahibalo para pod kami nga makasiguro nga makapangandami niini. Salamat kayo guys. Ang patawag lang sa tuwa karon guys nga makabalota. Ang giingon ni Linyo diri guys, basin og nagkumpiyansa na ta kay munindot ang panahon, muulan o muinit, mao ni dili nato kumpiyansahan guys. Kay kini nakita karon sa ilang karian nga naapay mahitabo nga pagbaha. Walay gipili nga lugar ni guys Dili na to pwede mapangalanan kaibigan kung asa banda mo igo ning pagbaha. Salamat kayo kaibigan. Ang nakita ra karon sa ato ang kaibigan nga si Linyo guys, ang gikaingon pa niini niya bisan asa nga lugar mag-amping ta kay palapit na mahuman na ang December, kay December 8 naman ta karon. Bugtas na yun ang 2025 guys, hapit na ang atong kapaskuhan. Pero ang iyang gi paalala karon guys nga mag-igmat lang gyapon ta sa mga kalamidad kay naapatay sa gubang nga mga kalamidad karong Disimbira. Grabe kaibigan no. Grabe guys, saka ayos ato ang kaibigan nga si Diwindi nga si Linyo. Grabe yun ang ilaha lang guys nga pagpahibalo sa ato nga kita di ta magkumpiyansa bisan pa man og ninindot na ang panahon karon, pero dili gyud mawa ang pag-ulan. Tapos ang gikaingon karon ni kaibigan mo ang gipatawag ta karon para pud ang tanan ani makakita ani nga video makapangandam kay nay nakitaan karon niya nga naapay mahitabo nga kusog nga pagbaha. Grabe kaibigan, dili ningon nga bagyo kaibigan. Mao na ni guys, kung makita nato sa mga balita daw guys nga naay mga pagbalita nga low pressure area, ang gikatawag ana guys bagyo na siya. Tapos
magpasalamat lang yapon ta kay ang nakita karon ni kaibigan dili ni kusog kaibigan. Oh, tama gyud si kaibigan. Ang pagpasabot niya karon guys, pag naay low pressure area guys, di ba? Asa mo salo guys, dito na sa pag-ulan. Mao kita nga duol sa mga sapa nga area. Kung naaman ta diya sa mga kilid naka balay, manghinaot ta nga safety ta. Ayaw mo kumpiyansa kay mukalit ra gyud ang pagbaha. Mao ni nakita karon ni kaibigan nga samtang sayo pa ug naaman tay mabantayan nga pag-ulan nga grabe na, bakwit gyud para safety ta sa atoang kapaskuhon. Salamat kaibigan sa imo ang mga pagpahibalo para pud kami makapangandam niini. Grabe guys oh. Ning kuan pa si kaibigan ninyo nga manghinaot siya nga happy ta karong bag-ong tuig ug manghinaot ta nga safety tang tanan ug manghinaot ta guys nga kaning mga katalagman o kalamidad mawagtang na para ang tanan happy sa pagsalubong karong New Year o kapaskuhan. Grabe. Salamat kaibigan sa imong mga pagpahinumdom sa mua para pod kami dili gyud kumpiyansado.